welcome back. Tini tewe shinor ni buskango ang Rignai Takhumtwi 5 ka camera ni quality kisa porangi tongkha but sal rogo kisa clear rango tabo ke ang horror videos na hoi tongo hani bagai kisa problem pha nangai mano ni tini khang norong no bangbai funok sinai amoke rikutu risha achol jeno rok bumung riwo abo nong sinai norong na ang tabo Rignai bai rikutu no kaham ke funugano norok ani video no paithak jorati nai tongdi khayake norok o design no buji mangalak abo hai design ang agiwo upload khlaya ko hungke norok a design ani channel no nugui manya ko tabung no first time abo ni complete looks abo hai hingke abo ni looks abo hai hingke o jaga kha Takhumtwi rijak o jaga kha Takhumtwi kaisa bano gori kha hingke obo bai obo totally different obo ke Takhumtwi o jaga ke mutai wastrik simi ke mutai wastrik oro bahai ke rikha o jaga mutai wastrik kaitham ke riwi thangka nge gacharo ke kisa blank khai toni kha ke o jaga o quality ni jori check khlai jagi ko kinaro sindra ya pai rabjak pink color bai khlai green color o pink color rabjak bala nai thogoi tongo ke amo horo ba kisa naithok mani problem phanongi tongkhona but sak bai thango mokol bai thango belai kheno naithogo omo ke o jaga yellow part rijak omo pura yellow omo soup kahangke pura kosong buthai angi thangsinai ke orokhe pink orate se yellow pink amo haike ke oboni risha hangke ko oboni risha ni dosi rok pura rabai jagi ko dosi belai kena naithok chicken khlai rabjak mosagui rabjak so risabo agini bai belai no different mane o jaga rogo agini bai design pura same no but o jaga o kisa check khlai rika check bolte o jaga ni bthai no o jaga o kaisa line khlai rikha inke amke risani complete looks amo camera obo chik khlai belai nai thong tongkha Rignai design ke tal bahai nangkha norok comment khlai sari kha khlai norok nai thukjak kana hanai joto design joto color combination to ani bagai nai thokno ang nai thokjagai no snamo ke aboni pore no customer hamjagai order khlaio eba paio